Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տանք, որ տակաւին կ'ապրինք իր շնորհքով, ուրախ ենք իր ներկայութիւնով, մանաւանդ երբ այսպիսի պահեր կ'ունենանք, Աստուածաշունչը կը սերտենք, բացատրութիւններ կու տանք, կը ջանանք հասկնալ յայտնուած ճշմարտութիւնները, մեր հոգիները կը հրճուին եւ մեր միտքերը կը զարգանան եւ ողջամիտ վարդապետութեան վրայ մեր հաւատքը կը կառուցենք։ Այսպէսով ուրախութեամբ Տէրոջ հետ կը քալենք, գիտենք որու կը հետեւինք։ Այնպէս որ փառք կու տամ, ձեզի համար եւս շնորհակալ եմ, հեռաձայներով կը քաջալերէք, որպէսզի ուրախ ըլլանք բոլորս միասին եւ Աստուծոյ անունը փառաւորենք։ Մեր սերտողութիւններուն նպատակը այս է, որ մեր հաւատքը առողջ հիմերու վրայ դնենք, որտեւ այսօր շատ դժբախտաբար աղօտ գաղափարներ կան աստուածային ճշմարտութիւններու նկատմամբ, որտեւ մակերեսային սերտողութիւններ կ'ընեն, աջէն ձախէն անտեղի համարներ իրարու կը փակցնեն, վարդապետութիւն կը շինեն։ Անոր համար մենք ժամանակ կու տանք, թէեւ երկար կը տեւէ, սակայն խորը թափանցելով եւ աստուածային ճշմարտութիւններ քաղելով մեր հոգեւոր կեանքին օգտակար կը դառնան։ Այո, մարդը միայն հացով չ'ապրիր, մարմին չէ, հոգի է, Աստուծոյ խօսքով ալ կ'ապրի եւ այդպէսով իր հոգին առողջ կը մնայ, կ'ապրի իր փրկչին համար։ Ուրեմն, Աստուծոյ շնորհքով պիտի շարունակենք առաջին թուղթ Թեսաղոնիկեցւոց մեկնութիւնը, սերտողութիւնը, բացատրութիւնը, ինչ որ կ'ուզէք կրնաք ըսել, եւ տեսանք անցեալ անգամին 5-րդ գլուխն ենք, 14-էն 22 համարները 13 պատուէրներ կու տայ, այնպէս որ այդ ուղղութեամբ խօսեցանք չորս պատուէրներուն մասին։ Եւ այսօր Տէրոջ շնորհքով պիտի շարունակենք 16-րդ համարէն սկսեալ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:16, ուր առաքեալը կ'ըսէ. «Ամէն ատեն ուրախ եղէք»։ Այստեղ վեցերորդ պատուէրը կու տայ՝ ուրախ ըլլալ։ Նոյն առաքեալը Փիլիպպեցւոց նամակի մէջ եւս կ'ըսէ. «Ուրախ եղէք Տէրոջմով ամէն ատեն»։ Դարձեալ կ'ըսեմ. «Ուրախ եղէք»։ Ուրախ եղէք խօսքը չի նշանակեր քահ-քահ խնդալ, այլ կը նշանակէ, ըստ յունարէն բնագիրին, ներքին լաւ տրամադրութիւն, ինչ որ հաւատացեալին համար ճշմարտութիւն է։ Ան Սուրբ Հոգւոյն բնակութիւնը իր մէջ ունենալով, Սուրբ Հոգին լաւ տրամադրութիւն պիտի ստեղծէ հաւատացեալին մէջ, երբ ան կ'ապրի կեանքի զանազան դժուարութիւնները կամ զանազան դժուարութիւններ կը դիմագրաւէ, մինչեւ իսկ երբ ան տխուր անակնկալներու առջեւ գտնուի։ Պօղոս եւ Շիղա, երբ իրենց հաւատքին համար բանտարկուած, ծեծ կերած ու վէրքեր ստացած էին, այդ վիճակի մէջ կէս գիշերին զԱստուած օրհնելու սկսան։ Պատճա՞ռը։ Անոնք Սուրբ Հոգւոյն միջոցով, որ իրենց ներսիդին կը բնակէր, իրենց ներսիդին ներքին լաւ տրամադրութիւն ստեղծած էր իրենց մէջ, ու ամէն մտքէ վեր եղող խաղաղութիւնը փորձառութեամբ կը վայելէին, որով մենք կրնանք ուրախ ըլլալ, երբ կատարեալ վստահութիւն կ'ունենանք մեր երկնաւոր Հօրը, երբ անոր անհուն իմաստութեան եւ սիրոյն կ'ապաւինինք, կրնանք ներքին լաւ տրամադրութիւն ունենալ։ Հետեւաբար, առաքեալը տրամաբանական պատուէր կու տայ, ու երբ զայն գործադրենք, մեր շուրջիններուն կ'ապացուցանենք, որ Աստուծոյ զաւակներն ենք։ Անշուշտ, կարելի է խուճապի մատնուիլ, երբ անակնկալի մը առջեւ գտնուինք, տխուր լուր մը լսենք, սակայն վիճակ չդառնար այդ, հապա Տէրոջը կը յանձնենք։ Անապաշխար մարդուն պարագային վիճակ կը դառնայ։ Խուճապի կը մատնուի, ինչ ընելիքը չի գիտեր, տակն ու վրայ կ'ըլլայ եւ այդ վիճակներու մէջ սխալ ընտրութիւններ եւ որոշումներ կ'առնէ, որ մեծ պատուհասներու դուռեր կը բանայ։ Սակայն հաւատացեալը, այո, կրնայ խուճապի մատնուիլ պահ մը, սակայն իր երկնաւոր Հօրը կը յանձնէ։ Սուրբ Հոգին իր մէջ լաւ տրամադրութիւն կը ստեղծէ։ Փառք կու տանք ասոր համար։ Իրապէս մեծ առանձնաշնորհում է Սուրբ Հոգւոյն բնակութիւնը ունենալ։ 17-րդ համարն ալ կ'ըսէ. «Անդադար աղօթք ըրէք»։ Այս ալ եօթերորդ պատուէրն է։ Մինչեւ այն ատեն որ երկրի վրայ կ'ապրինք, աղօթելը անհրաժեշտ է։ Աստուծոյ խօսքը կը շեշտէ աղօթքի կարեւորութիւնը։ Սակայն ի՞նչ է աղօթքը եւ ինչպէ՞ս հասկնալու ենք «անդադար աղօթք ըրէք» խօսքերը։ Աղօթքը այն պարզ խօսակցութիւնն է, զոր հաւատացեալը կ'ունենայ իր Ստեղծիչին հետ, իր Աստուծոյն հետ, եւ միեւնոյն ատեն մեծ առանձնաշնորհ է, զոր կը վայելէ։ Աղօթքը հաւատքով կը մատուցուի, Սուրբ Հոգւոյն միջոցով, ամենայն պարզութեամբ, ճիշդ այնպէս, ինչպէս փոքրիկ մը իր հօրը հետ պիտի խօսէր կամ հաղորդակցէր։ Աղօթողը Աստուծոյ հայրական սիրոյն վստահելով կ'աղօթէ, ունենալով այն ըմբռնումը, որ Տէրը կը լսէ իր աղօթքը, իսկ պատասխանը ստանալու համար անոր ժամացոյցին կը սպասէ։ Աղօթող հաւատացեալը կը խոստովանի իր տկարութիւնը եւ պէտքը կը զգայ իր Աստուծոյն առաջնորդութեան, իմաստութեան եւ զօրութեան։ Անշուշտ, խօսքս թութակային անգիտակից խօսքերու արտասանութեան մասին չէ, այլ գիտակցութեամբ Աստուծոյ հետ հաղորդակցութիւնն է։ Եկեղեցին զօրութիւնը աղօթքի մէջ կը կայանայ։ Չաղօթող եկեղեցին կ'ըսէ. «Ես հարուստ եմ ու մեծցայ եւ բանի մը կարօտ չեմ»։ Տէրն ալ կը պատասխանէ այդպէս եկեղեցի մը ու կ'ըսէ. «Չե՞ս գիտեր որ դուն խեղճ ու թշուառական ես եւ աղքատ ու կոյր ու մերկ»։ Յայտնութիւն 3:17։ Ինչպէ՞ս հասկնալու ենք «անդադար աղօթք ըրէք» խօսքերը։ Մեր ֆիզիքական կեանքը գոյատեւելու համար ուտելիքի կարիքը ունի։ Այս չի նշանակեր, որ օրը 24 ժամ կ'ուտենք։ Եթէ այդպէս ընենք, մեզի շալկելով ուրիշ տեղ պիտի տանին։ Անդադար աղօթք ընելը այն հոգին է, որ միշտ Աստուծոյ կառչած է ու անոր կը վստահի։ Երբեմն խօսքերով կ'արտայայտուի, երբեմն լռութեամբ, լռութեամբ։ Հռոմայեցւոց 8-րդ գլուխին 25-էն 26-ը առաքեալը այսպէս կ'ըսէ այն հաւատացեալներուն համար, երբ դժուար վիճակներու մէջէ կ'անցնին եւ անոնց հոգին կը հառաչէ։ Կ'ըսէ. «Նոյնպէս հոգին ալ օգնութեան կը հասնի մեր տկարութիւններուն, քանզի ինչ բանի համար աղօթելու ենք ըստ արժանւոյն, չենք գիտեր, բայց ինք՝ հոգին, բարեխօս կ'ըլլայ մեզի համար անբարբառ հառաչանքներով»։ Կը տեսնէք, հաւատացեալը երբեմն այնպիսի պարագաներու մէջէ կ'անցնի, որ չի կրնար բառեր գործածել եւ լռութեամբ Աստուծոյ առջեւ կը կենայ, սակայն Սուրբ Հոգին հաւատացեալին ներսիդի մէջ բնակելով, անոր վիճակը Աստուծոյ կը յայտնէ։ Չեմ հասկնար ինչու համար կարգ մը պենտեկոստեան խմբակներու պատկանող սիրելի եղբայրներ այս համարը առին անբարբառ խօսքերը անհասկնալի լեզուներու վերագրեցին։ Անոնք կ'ըսեն. «Սուրբ Հոգին մէջէդ անհասկնալի լեզուներով կը խօսի Աստուծոյ հետ»։ Մինչդեռ հոս խօսիլ չկայ։ Անբարբառ, յունարէն բնագիրը կ'ըսէ ալողոս, ալողոս, այսինքն չես խօսիր, ոչ մէկ բան մը չես խօսիր, բան մը, ոչ մէկ բան։ Կը կենաս Աստուծոյ առջեւ, չես կրնար խօսիլ, այնքան ընկճուած ես։ այդ պահուն դուն խօսելու կարիքը չունիս, որովհետեւ Սուրբ Հոգին քու վիճակդ Աստուծոյ առջեւ կը ներկայացնէ, քու պէտքդ անոր կը ներկայացնէ։ Հետեւաբար, հոս փառք կու տանք, որ այդ վիճակներու մէջ ալ առանձին չենք։ Աղօթող հաւատացեալը Սուրբ Հոգւոյն ազդեցութեան տակ վարմունք կու ցուցաբերէ ու միշտ ուրախ է եւ գոհ իր վիճակէն, նոյնիսկ աննպաստ պայմաններու մէջ։ Անդադար աղօթելու ենք, սիրելիներ, որովհետեւ մեր պատերազմը, զոր կը մղենք եսին ու սատանային դէմ, շարունակական են։ Ուստի աղօթքը լաւագոյն զէնքն է յաղթելու եւ զերծ մնալու չարին լարած թակարդներէն։ Սատանան ոչ մէկ բանէ կը վախնայ, բացի աղօթող հաւատացեալէն։ Եկէք մենք ալ որոշենք շարունակ աղօթելու եւ մեր բոլոր վիճակներուն մէջ Տէրոջը յանձնենք եւ անկէ յատուկ շնորհք խնդրենք, իմաստութիւն խնդրենք, որպէսզի կարենանք դիմագրաւել ամէն տեսակի դժուարութիւն, ինչպէս որ Տէրը կ'ուզէ։ Ասքանով բաւարարուինք, Տէրը կամի, գալ անգամին պիտի շարունակենք 18-րդ համարէն եւ պիտի տեսնենք 8-րդ պատուէրը՝ Աստուծոյ գոհութիւն յայտնել։ Թող Աստուած օրհնէ ձեզի եւ իր շնորհքին մէջ պահէ։ Ամէն։